beth ar y ffenest? Ho ho! Dim ond Prydwen y precopyn sy'n na olwen fach. Sy'n eisiau ti fod yn ofnus. Beth mae hi'n wneud? Mae hi'n cael y chwythu dros y lle i gyd. Pai ti becs amdani hi. Mae ganddi hi we hyd a honno'n lyd i gyd. Fe fydd hi'n ddigon saff. Pai ti a phwyni. Dal yn sownd, Prydwen fach! Dal yn sownd! Ble chi'n mynd, Mam-gu Iet-wen? Fyddai nôl wap. Beth stati fyna, Mam-gu Iet-wen? Goleuwen a chwyddwydr hyd yw hwn. Y chwyddwydr hyd? Waw, beth wyt ti'n ei weld? Beth wyt ti'n ei weld? Boes bach sy'n diwedd ar dalentau Prydwen. Mae wedi troi gwen delyn ac mae'n cyfeilio i rywun. Gallai i weld? A fi? Gofalus. Mae am mynd i edrych yn yr ardd. Tybed beth sy'n na? Beth bynnag yw e, mae'n ddewr iawn i fod mas yn y gwynt mawr yma. Dyw e ddim yn glir iawn, mae'n anodd gweld. Dewch gloi, cawn ni well golwg drwy ddefnyddio hwn.